Diretór Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Lautém, Amândio Alves Gomes hateten, daudaun ne'e halo atendimentu ba sidadaun ne'ebé trata pasaporte la'o normál, maibé fulan ida halo atendimentu dala haat bazeia ba orientasaun husi Notariadu Nasionál. Tuir desizaun ne'ebé fó husi Notariadu Nasionál, iha loron ne'ebé hala'o atendimentu, atende de'it ba sidadaun hamutuk na'in 20. Ba ohin loron ninian, atendimentu ba aplikasaun haat. Aplikasaun primeiru maka sertidaun de nasimentu. Tuirmai guia de óbito, tuir fali mai sertidaun kazamentu. No mós aplikasaun seluk maka hanesan atendimentu ba pasaporte. Pasaporte iha ona ninia oráriu rasik ba munisípiu Lautém, iha dia 4 agora, iha dia 10, sei simu tan, tuir oráriu liu ne'ebé maka mai husi nasionál ba pasaporte. Agora ba aplikasaun sira ohin seluk ne'e, hanesan sertidaun de nasimentu, óbito no kazamentu ne'e, nia oráriu ne'ebé maka diresaun munisipál rasik fó sai para depois ita-nia komunidade sira-ne'e mai ho nia tempu, para depois ita labele kahur servisu sira ne'ebé maka iha konservatóriu ne'e. Desizaun husi nasionál mai, husi diresaun jerál mai ne'e, tuir oráriu ne'ebé maka iha, loron ida ami simu 20. Maibé ami kumpre ida-ne'e no ami fó informasaun ba ita-nia komunidade, por ezemplu, hanesan agora daudaun ohin loron dia 4 ne'e, ne'e mai 20 ona. Entaun ami simu tan 20, para atu labele fó sira hanesan la satisfás fila ba uma, entaun ami uza meius ida para depois halo sira, garante ba sira, para depois sira bele mai iha loron ne'ebé maka ami determina. Entaun ohin loron ne'e, depois de ami simu 20 pessoas ne'e tama laran ba iha atendimentu, fatin atendimentu hasai foto, entaun ami simu tan 20 pessoas ne'e ba iha dia 10. Dia 10. Depois de dia 10 ne'e sira kuandu mai sira tama ba hasai foto hotu ona, entaun ami simu fali aplikante foun ba iha dia 17. Ne'e para iha kontinuasaun. Ita bele, ita fó esplikasaun ba sira, ita situasaun mak ne'e. Mas oinsá para depois ita bele fó garante sira katak iha dia 4 ida-ne'e sira la iha ona fatin, para depois sira oportunidade para depois sira bele hasai foto, mas ita fó garante katak dia 10 ne'e ita-boot sira mai bele hasai foto ona. No mós ba dia 17 nian. Dia 17 nian ita simu iha dia 10. Dia 10 ita promete ba sira dehan dia 17 mak ita-boot sira mai hasai foto. Ita kontinua nune'e de'it. Ba iha aplikasaun tolu ne'e, hanesan sertidaun de nasimentu, guia de óbito, sertidaun de kazamentu, Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu bazeia ba polítika Ministru da Justisa ninian, katak one day, one process. Signifika katak ohin halo, bele ohin foti kedas. Maibé munisípiu Lautém foin lalais implementa ida-ne'e ona, mas komu sistema ne'e foin lalais mak halo manutensaun, entaun iha mudansa lubuk ida ne'ebé maka ami presiza haree, ami presiza aprende fila fali. Sira ne'ebé mak tuur iha be uzuáriu, sira tenke ser aprende fila fali ba sistema foun ne'e, para depois karik fó biban mai ami, por volta semana rua ka semana tolu mak foin ami bele implementa fali, loron ida halo, loron ida foti kedas. Agora daudaun ne'e ohin ha'u fó ona orientasaun ba kolega sira, ha'u mós fó ona informasaun ba ita-nia inan-aman sira, sira simu, ohin bele simu, mas semana ida mak foin sira bele mai foti. Para fó biban mai ami, para depois ami mós bele aprende sistema ne'ebé maka foun ne'e. Iha fatin hanesan, sidadaun Tomás Gama Marques, ne'ebé trata guia de óbito. Ha'u mai ne'e, ha'u-nia apá, ha'u-nia amá ne'e mate, mártir, ha'u-nia naran ne'e sai ona husi nasionál mai iha suku, ba taka iha suku, ami urus ida-ne'e. Maka ami urus surat deklarasaun óbitu, i deklarasaun óbitu, i deklarasaun husi veteranus, maka ami urus hanesan ne'e, sudah kompletu. Aleinde ne'e, kona-ba tratamentu ba sertidaun nasimentu, guia de óbito, billete identidade no sertidaun kazamentu, Notariadu Lautém halo atendimentu normál ba sidadaun sira, no kada loron sidadaun ne'ebé trata bele foti kedas.